teatris NO99 kohtusid kolm teatri traditsiooni kolmest kultuurikontekstist, kolmest kultuuriruumist. Three Kingdoms. Mis energia sellest kokkupõrkest või sulandumisest siia saali nüüd jäi? No kõige rohkem võib-olla iseloomustab seda koostööprojekti see, et lavastaja on harjunud töötama näitlejatega, kes kogu aeg improviseerivad. Ehk siis võib-olla kõige huvitav oligi jälgida seda, kuidas siis Eesti poisid, Saksa poisid ja Inglise poisid koos laval kohtuvad ja kohtuvad olukordades, kus igakord ei olegi teksti ette antud. I'm in charge of a team of 11 detectives, team 6.52. Our office is round the corner. Herr Neumann told me, he told you about me. Also es war ziemlich schnell klar, dass die Esten und Deutschen eine sehr gemeinsames Verständnis von dem Theater haben und eine gemeinsame Schule durchgemacht haben und dass er die Engländer sehr desorientiert auf der Probe standen und auch ganz ehrlich gesagt haben, dass sie so etwas wirklich noch nie gemacht haben in ihrem ganzen Leben. Well, we don't have a tradition of improvisation in English theatre, and we're very text-driven and text-based. And so a lot of the time it felt in rehearsal that I was being asked to break rules and misbehave. And everything that I'd been trained and in my professional thing to do, I was being told not to do it. And it was a very strange, uncomfortable feeling, really. What I had to realize was that the collaboration wasn't that we all became one. The collaboration was that we kept our identities. And so I had to hold on to my Englishness and my English acting in order to play this English man who's put into these situations. What's he like? Who? Andres Rebane. He's young, fucking stupid, ugly, Estonia. Mis on selle Euroopa essents, mis siin Three Kingdoms siis avaldub? Siin on tegu on ühe inglise politseiohvitseri pika rännakuga läbi Euroopa ja võib-olla ka natukene läbi iseenda. Aga eriti näitab see seda, et selline nagu üleüldine euroopalikus, nagu seda on harjutud käsitlema, see tegelikult kipub vist kaduma, et põhimõtteliselt see vana hea inglise kindlustunne, mis on omane peategelasele loo alguses ja see, kui ta pärast oma rändu on täielikult muutunud, siis ma arvan, et see näitab ka tegelikult seda, mis toimub Euroopaga. But yeah, I wanted to express something about that very dominant, quite arrogant English sense of colonialism, I suppose it still is. And that's what that character represented. Make me feel this way. What a wicked thing to do. To let me dream of you. Mul on kahju, et ma pean seda ütlema, et see ei olnud mulle võõras, see, millega me kokku puutusime. Selline teatrilaad, selline lähenemine. Aga mul on hea meel selle üle, et ma käisin selle prooviperioodi jooksul ära mingisuguses kohas, kus ma pidin endal küsima peale proovi kõige paremas mõttes, et kes see oli, kes siin käis praegu. Ja ühelpoolt on see väga hirmutav. Noh, sa tead, et sellepärast hirmutav, et sa tead, et ta järgmisel hetkel läheb minema. Et teda enam ei ole. Ja ta tõtab sul lihtsalt mingi fragmendid, millega sa võiks nagu edasi töötada. Et kui ta jääks, et siis on võimalus, et sa keerad ära. Lõplikult. Golden Slumbers.
was sehr Neues ist, was ich durch die estnischen Kollegen mitbekommen habe, eine bestimmte Art von Bescheidenheit und Zurückhaltung auf der Probe. Also wie man sehr entschieden eine und sehr immens eine Probe, eine Szene mitbestimmen kann in dem, was man macht, ohne sich wahnsinnig in den Vordergrund dabei zu spielen und ohne so sein Ego dabei so in den Vordergrund zu stellen. Ja? Weil ich im deutschen Theater oft das Gefühl habe, das ist mittlerweile so eine Tradition, dass man sich auch selber in einem Stück und in einem Ensemble sehr wichtig machen muss, sonst kommt man nicht vor. Und dass das nicht sein muss, das habe ich hier zum Beispiel gesehen. Ma lähen välja jalutan veidi, mul on põlved haiged, ma pean ennast sirutama. Ma tulen kaasa sinuga. Väga hea, te jääte siia. Visake talle mingi kont või? Do you need some money? Rollidega värk on nüüd ka üldse minu meelest on niimoodi, et lihtsalt, et noh, et ühel hetkel, noh, meil pole mõtet enam sellest rääkida, et teater aleneb nagu sellise kohta edasi, et siis kui me hakkame rääkima nagu roll, võt, siin on roll ja see, see on kadunud sellega. Et me sinuga siin räägime ühte teksti, aga meie ümber tegelikult, mis värk siin on, et see võib kõneleda hoopis rohkemat kui see pam-pam-pam-pam tekst. Õhuteater oli ju päris võimas laeng ja see laeng siia maani, noh, et ta kuumab veel seest ja annab veel seda soojust edasi. Ja see Three Kingdoms on samamoodi mingi omamoodi laeng, mille sarnast pole varem siin majas ja siin kultuuriruumis olnud. Milline tunne sind valdab või milline usk sind valdab nüüd, kus need kaks suursaavutust on nagu seljadaga, aga mitte eriti kaugel? Kui sa mainisid Põhuteatrit, siis Põhuteatriga tegelikult me just kui kordasime oma seda kunagist algset ideed, et miks me oleme teater 99, et me teeme sellist numbrite maha lugemist, et alustasime 99. lavastusest ja nüüd me oleme Three Kingdomsiga jõudnud näiteks 69. ja nii edasi, et mida aeg edasi, seda vähemaks neid numbreid jääb, mida siis veel on võimalik oma lavastustele panna. Mulle väga meeldiks rõhutada selle teatri kui ajaliku hetke mõte, et see on minu jaoks väga ilus alati. See on üks kord ja järgmine kord on midagi muud.